bengah hanpahnya tan kupi. Tabiat orang Aceh Tuhan muda-mudi. Terbit dari rumah laju gelangkah, bawa warung kedua pesan kupi saboglah. Yang baru ban baru mangat pule, menyegalong kupi bene pakat kerja di lele kupi saboglah. Baru paho yang gejak ublang ugle ulah ojah ogala. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi. Bomano wing pakai kupi, kupi saring ring Aceh asli. Minggu ring sabo piring hana peng utang yang be sering-sering. Pai pulut bororom mencet, inang Aceh cara magun nabi busa bokanat. Kuah pelik kuah lemak payah li sengke, sidara cara magun je tunggu melintai. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi. Muliang ngan bang ke tuman bu, bele neng yang galak nelake ju. Nyawa Aceh tengku, be mayang-mayang, telat meja kejame uroh habang. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi. Budak je kupi je kupi je kupi ban bengah je kupi je kupi je kupi lebu je kupi je kupi je kupi le kerja je kupi je kupi je kupi.